Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Rakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 12an parton. Johano, pardonu, Juan Pedro bonege koncertis kaj estis tute absorbita de sia rolo de sudamerika muzikisto. Kun la tuta ŝminko li facile aspektis 25-jar-aĝa kaj evidente faris la deziratan profundan impreson al la gepatroj de Sofia, kiuj estis superfortitaj de kio memcerta ilia filino parolis al la artisto. Ankaŭ nia filino estas tre muzika kaj prepariĝas por studi muzikon, klarigis la fiera patrino. Kaj tre talenta pri lingvoj, aldonis la fiera patro. Kvankam ŝi unue lernis la latinan, ŝi ankaŭ bonege parolas la francan kaj kompreneble la anglan. Bedaŭrinde mi ankoraŭ ne sukcesis veki ŝian intereson pri Esperanto. Kia kombino entuziasmis la artisto, muzike kaj lingve talenta, kaj ankaŭ tiel ĉarma. Vi estas vere bonŝanca kun via filino. Daŭrigu, kara sinjorino, li tiam turnis sin al Sofia, kaj kredu min, indas lerni Esperanton. La artefarita lingvo eble ne havas tiom da parolantoj, kiel la hispana, la angla aŭ la franca, sed ĝi estas facile lernebla, kaj vi povas trovi esperantistojn en la tuta mondo. Kiel bela junulo, diris la patrino de Sofia, dum ili sidis en la salono hejme. Tute ne fiera, kiel multaj el ĉi tiuj steloj estas, sed tre modesta kaj realisma. Kaj krome esperantisto, aldonis la patro de Sofia. Mi povos imagi ĉi tiun junulon kiel bofilon, se li ne loĝus trans la oceano. Ĉu? Sensii pri liaj diplomoj kaj lia financa situacio, incitetis Sofia. Ĉu vi scias nenion pri la artisto, Sofia? Fine vi mem aranĝis la biletojn. Mi ricevis la biletojn de samklasano en la muzika progresinta kurso. Mi diris tion al vi. Tiel multe kostajn biletojn, kaj li simple donis ilin al vi? Lia gepatroj ne zorgas pri klasika muziko, kaj cetere la biletoj kostas nenion, ĉar la koncerton organizis la malnova urba societo. Tial la urbestro estis tie. Ĉi tiu samklasano, ĉu ni konas lin? Ĉu li ankaŭ estis ĉe la somera festo, kiam vi invitis ĉiujn de via progresinta kurso? Ne, li ankoraŭ ne estis unu el ili. Li fakte havas matematikon kaj fizikon kiel altnivelajn kursojn. Sed sinjoro Birkanto, nia muzikinstruisto, venigis lin de la baza kurso al nia kurso, ĉar li evidente estas muzika mirinfano, kaj ni devos lerni de ili. Ĉiukaze li scias pli pri muzikteorio ol la ceteraj de ni kune, kaj ankaŭ ludas la pianon pli bone.
Pli bona ol vi, tiam li devas esti tre bona. Ĉu vi eĉ ne volas prezenti lin al ni, aŭ ĉu vi ne ŝatas lin? Vi estas amuzaj. Unue vi de jaroj diras al mi, ke mi ne devas esti implikita kun knaboj. Kaj nun vi volas kunigi min kun du junuloj en unu vespero, el kiuj unu vi eĉ ne vidas, kaj la alian vi ne scias ion krom tio, ke li povas ludi la gitaron kaj parolas plurajn lingvojn. Certe, ĉi tiu povas ŝajni al vi iom subita, sed finfine vi baldaŭ fariĝos plenaĝa, kaj vi montris hodiaŭ vespere, ke vi povas memfide moviĝi sur la socia scenejo. Jen kiam ni gepatroj komencas pensi pri tio. Nu bone, mi denove invitos mian muzikan klason al mia naskiĝtaga festo. Tiam oni ne rimarkos, ke la nova ulo estas tie. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!